Y despues di algun luna di trabou, ayera a efectua e apertura oficial di edificio completamente renoba y amplia di Maristella na Savaneta. Ta trata aki di un proyecto financia door di Fondo Desaroyo Aruba, pero bou auspicio di Minister Michelle Winklaar. E caranan contento aki ta pasobra awor nos grandinan tin cambernan nobo, baño priva, mas espacio pa recreacion y asina por sigui menciona e cantidad di beneficionan cu awor nan ta dispone di dje despues di un proyecto di renobacion y ampliacion di e Maristella situa na Savaneta. Semper ta keda e pregunta, ok, te con largo, con hopi nos por breid uit, esey semper ta keda un di e vraagtekennan. P'esey ta bira atrobe e parti unda ta pas, no solamente cu e casnan fisico, pero tambe kico ta e servicionan cu nos por duna na cas, dagopvang, dus tur esaki ta pas perfectamente cu e plannan di Saba. Cu e trabounan aki awor tin mas camber disponibel pa por acomoda mas di nos grandinan den un centro asina. Esey ta soluciona un reto, pero tin hopi mas. De Arubaanse samenleving veroudert in snel tempo. En hiermee neemt in de directe toekomst het aantal ouderen met een complexe zorgvraag toe. Steeds vaker ontbreken traditionele netwerken als die van buren en mantelzorg. De mondigheid en kennis van cliënten nemen steeds verder toe en preventie wordt steeds belangrijker. Nieuwe technische en wetenschappelijke ontwikkelingen en een toename aan behandelmogelijkheden leiden steeds vaker tot ethische kwesties. Bijvoorbeeld de vraag of behandeling en ziekenhuisopname al dan niet zinvol is. Ik heb het reeds meerdere malen gezegd. Saba is niet meer het bejaardenhuis van toen. Het merendeel van onze bewoners heeft een vorm van dementie en een ander deel vraagt om complexe zorg. Saba is een instelling voor verpleeghuiszorg geworden. Cu e ampliacion aki awor Saba ta cla pa por sigui move y ta miho prepara pa e añanan nos dilanti, den cual e retonan pa cuido di nos grandinan ta bay ta cambiando, mester sigui evoluciona cu tempo. Esaki no por keda solamente den un tempo, e mester cana cu tempo, mirando cu desaroyonan den nos comunidad ta exigi cu esaki ta cambia y mi ta gradici Saba pa a pensa den e mesun tema ey, cu nos tin cu sigui move, nos tin cu sigui adapta na e circunstancianan cu nos tin den nos comunidad y esey nos ta mira awe cu un renobacion di Marisela. Danki na tur instancia cu yuda den esaki, FDA cu yuda cu e financiamento y tambe esaki ta duna oportunidad pa un ampliacion den e cantidad di personanan cu por yama Saba, por yama un di e casnan di busca nan cas. Pabien na tur nos grandinan y na e personal di Maristella cu nan facilidad renoba y mucho mas moderno. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. No ta conoci desde ki dia lo cuminsa acepta mas cliente den e centro aki, pasobra separa cu Maristella tin mas camber pa acomoda y brinda cuido na mas di nos grandinan. Nan a habri un parti nobo di cual nan tin casnan chikito pa grandinan cu por yuda nan mes, no? Cu esey nan ta habri tambe un departamento nobo den cual ta ofrece alojamiento, cuido limita, pasobra ya nan por cuida nan mes, y cuminda na esunnan cu kier biba cerca, pero toch no completamente den un centro asina. Pues, hopi interesante. Hopi importante. Mi ta sigur cu e lista lo ta largo, asina ta sona. Sigur cu si. Keda informa, bo so haya con e cosita den otro. Wel, nos ta bay sigui mesora awor cu prome seccion di deporte cu Cadochi Kok.